Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket manipod. Iti pagayam nga agnagan iti Arnel. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Adaanak iti kaayan ayat. Ngem kayat kupaylaeng ti agarem iti sabali. Ngem daytoy gayam tinangipaay kanyak iti liday anagbalin nga adal kanyak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Arnel. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Sige lang, uminom tabong. Sakti makamoy ti gastos ita. Si kanto matinton maminsan, ha? Ay, katuan Oh, Kat. Kumusta kayo ka ni Joan? Kaslada kayo umaten. Siga man, noon niya ti panagawat mo. Ha? Ay, unay kan Arnel. Babaero ka talaga. Sikan atin nataera kas kanyak. Agsusukot at talaga ti kaayan ayat mo. Agpilpili aklang iti ikalay sakto. Kat napintas mo ti sigod a kaayan ayat mo. Nilayla. Wen, ngem agsapsapulak iti mas napimpintas. Ala, ang kita taamangan no makasapol ka iti kugangi, ako nada. Anya kugangi? Iso nga rod, nagpipintas amin dagiti punteriaek. Awan ti mainayon na kugangi. Ala, makamu ka nga rod no kasta. Ala nga rod din. Uminom tayo. Ilibre ka ita. Apay ngayon may ka dito'y dagos ko, Arnel. Ngam awan man latin sangput mo. Nakainumak namin. Dimagas kami kinibong iti bar. Awan makan dito'y dagos ko. Iso nga ikanak iti igatang ko. Sige, mabit lang, ha? At iti 1,000. 1,000 laang? Anayam at 3,000 Sige man langan. Nasakit yung ulo ka. Joan, bumangon ka ditan. Ingkan mangisagana iti kananta. Masadutak. Kaya't ko pa iti maturog. Sikan ti mapanagluto. Adya, sika na. Ikanak pa iti kwarta nga igatang ko iti kananta. Tapno bumangon na. Inikang ka matitirabi 3,000 ti dinawat mo. Basta ikanak pa'y. Kurang dayjay. Agbayadak iti dagos ko ita. Kat dayjay ti pagbayad ko. Katayan ti sweldo medyo pagpapayam nga opisina. Awanen nagastos kon. Gimatangak iti nangina a cellphone. Anya? Alan, ikanak pa iti kwartam. Tapno bumangon na. Tano saan? Maturog aklangan aging gatrabi Ala, ikang kamanin. Alang araw din, bumangon ka ditan. Teng ka gumatang iti taraon. Sa dino man ay tinagturugam idirabi ay, Arnel. Iti dagos ti gayam ko, tatang. Damot balay tayo apagawidam. Ngam apay anas kain amaturog ka iti balay ti sa balay. Nabartegak nga ron idirabi Ay, dayta kat ti madikan ka. No kat adda swildom, ingka ibartek. Adi ka kat agurnong kuma. Tapno addan to aramatam into nagpamilya ka. Unay kayon, tatang. Makauma ti kastang ibagbagayo. Ay na, Arnel. Agnakam ka kuman. Agbalbaliw kan. Huston, kaslaklak kriminal iti kasta pa nagsasauyo. San matadakas ti imbagak. Ti kunak, agbalbaliw kan. Agurnong kakit de, para iti bangunam to a pamilya. Ape, adi mo imbaga nga umay kagayam dito'y balay ita, Layla. Amukmat nga daka dito'y balay yun, no kasta nga awan trabaho. Isa asinapsapak ti inmay. Kaya't ko kumapay ti maturog. Napuyatak ngamin. O sige, inkalata maturog.
Ni tatang mulatan ti kasarsaritak. Kan, agdalusak dito balayo. Aglabaak pa iti murangyo. Sige, sikati makam mo. Maturog ak nga rod ngagmalmalam. Onay daytan? Maturog ka ngagmalmalam? Anya ka diti nakapuyatam. Nagiinom kami kadagiti gagayem ko. Nagkakanta kami. Kasdelaan. Nawan madi nga inaramid ko. Ay, kaano nga rod ang mapantaag date? Date? Adda ka lang nga roden dito'y balay. Ay, no jak umay dito'y balayo. Talaga asaantan nga agkita. Ala, sumardeng kan. Inakon iti silid ko. Tinak maturog. Agawid kan tulatan. Kat di naktuririingan na. Jak kayat ti masinga. Apo! Ha? Arnel! Oh, adda babae di tarwar. Apo! Kwa? Sige, ingka kitaan no asino dayta. Nasarakak matlang to'y balayo. Oh, di nakadipastrakan? Dito'y talatan paraangan ngagsarita. Apay! Kayat ko amam-amo ni tatang mo. Kwa? Inton maminsan tulangan. Oh my God. Itulot ka para daan. Tagawid ka ni Dagos mo. Arnel? Apay adi mo pastrakan ta sa nga ilim? Kwa? Saanin? Tagawid matlangan. Adala yung bagana. Asino ka, miss? Kapin anom to'y boyfriend ko. Ha? Boyfriend mo ni Arnel? When? Arig na agdandan na kamin. Gaputa ka na yun nga agawid ijay Dagos ko. Kat ijaya na maturog. Anya? Kwa? Layla, agpalawagak. Nabayag kayo ka din adwa, anagdandan na? Siguro. At daliman abulan. Kinapod nuna, italangan nagawid dito balayda. Gaputamat maturugan ijay Dagos ko. Kastagayam. Joan, pumanaw kan. Saan, Joan? Kayat kumat nga ibagakin ka? Akaayan ayat ko ni Arnel. Anya? Ngamala, siya kunti agpabusoy. Arnel, agwin na swastan. Kasano, Arnel? In-break na kan timay sa a girlfriend mo. Kaya't naasawan. Agmay-may sa akon, a babae itibiyag mo. Nuapay ngamin nga imay ka dito'y balay. Nasa anak na imay. Di jak kumanaduktalan nga dagayam karibal ko di tapusom. Rumwarak. Inaksurutan ni Layla. Apay asurutam. Kaya't ka di asawan dayta. Amas ay ayatam day ang babae ngam iti siya. When? Apay at tinungpanak. Gapot a babaero ka. Hoy, Joan. Awan ti panggap ko amang ikalay sa kan ka. Nga ora impay ko ti amin ko kan ka. Jak kayat asika ti makatuluyak. Ngamin, sadut ka. Kwarta lang ti amom. Ala, rumwarkan dito'y balay mi. Nagalas ti aramid mau, Arnel. Nakasingsingpat ni Layla. Ngam linukom. Tatang. Daytakat nga main. Tanukat adda ag gusto kan ka a babae. Kat tutupam adagusan. Nga uray pa'y addaan kan iti kaayan ayat. Jakon makontak ti cellphone ni Layla, tatang. Uray asino mat amalukaw. Masaktan. Ay, sinayang mo ni Layla. Sapay na singpat kan nagagat. Kan kaslamatlakan ka. Addaan itinatalgad at trabaho. Tatang. Ay, awan maun. Kalukwan la amin nga amaw. Imbagak ide nga agbalbaliw kan. Ngam dinak dinengag. Kat nukas tamlatan, awan na saya at aturong tibiyag maw. Pasensya kan baro. Gaputaawanan ni Layla dito'y balay. Nagdardaras itay aldaw anang alay ti kawas na kat pimanaw. Papanan na ka no, nana? Jakam mo, agsangsangit idisimmangpot. Kat kuna na nga agbakasyon pa'y laeng, ngam di na imbaga no sa dino. Kasta ka din, nana. Jak makontak ti cellphone na. Amang ano makontak yo? Ha? Pangasyo, nana.
Awagan niyo kuma. Saan ko ang makontak? Nalabit nga inyofnan ti cellphone na. Surutag kuma ni Layla itinapanan na. Kaya't ko akasarita. Diya ka mo no sa dino tinapanan na. Tadi na imbaga, baro. Apay akas tatirupam nga imay dito'y balay, Arnel. Bong, kasano nga tanda ito eh. Diyak matan makontak ni Layla. Namuan nan, akayan ayat ko ni Joan. Daytan ti ibagbagakan ka. Kasladyak kabala na mapukaw ko ni Layla. Saan na bale? Tadamat ni Joan. Di ayos lang nga oray mapukaw mo ni Layla. Ni Layla ti talaga nga ayatek, Bong. Saan apanagayat dayta, Arnel? No di kat pananggundaway kadagiti babae. Bong. Tinasayat nga ramidam. Amerism anaimbag. No asino at talaga ti ay ayatam kadalayla kan Joan. Ni Layla ti talaga nga ayatek. Saan kun nga ayaten ni Joan? Hello, Layla. Agyaman ak ta nakontak kamatlangan. Anya ka di pa iti ibagam kanyak. Kat naglawag alinokonak. Nagpapasuyak matan. Iso adi na kuman rangrangan pay. Agkalay sa ta kuman, Layla. Anya? Agkalay sa ta kuman. Agsublikan ta kalay satan. Sigurado ka? Wen. Agsublikan. Taurnusen ta ti panagkalay sa ta. Wanya, nakasagana kayo kadin tatang. Intayon iji balay da Layla. Sigurado ka akayat nang agkalay sa kayaw? Isungarod ama pantadumano nen tatang. Ala, inta nga ruday. Nasaya at mat nga raw takayat nakalatta. Nga uray linukaw. Awan parikot kanyak no kayat ni Layla ti paikalay sa ken ka, Arnel. Ala basta ikarim adi mo kumanlukwan. Wala na. Sana na maulit nagbasulak. Sigurado ka kaday, Layla, balasang ka. Apa ikalay sa ka ken ni Arnel? Wan, tata. Sigurado ka. Wan, tata. Una, tanarigat no mapilpilitan ka. Kahit kung namat asigurado ka, hindi ala. Agkalay sa kayo nga ruden. Pagsaritaan nyo no kaano ti kayat yo apan nagkalay sa. Adamat tarakan ko abaka. Kan adapay baboy ka. Dagi jaya ti mapartay. Agkalay sa kami ni ti kabitan na panawen, tatang. Nay, adamat babae anak katugaw iti paraangan, Arnel. Ni Joan. Apay nga adamanan day ta babae. Winaswas kon ti amin kada kami, tatang. Anya nga iti umay na ibaga. Arnel, Apay nga da ka manin. Imbagak matan adikan kayat. masikugak. Anya? Masikugak. Iso nga ikalay sana kon. Tano saan? Ang mga nanya ti aramida kiti biyag ko. Kat mairaman ti sikug ko. Anya? Ay, saan adito'y paraangan ti pagsaritaan niyo? Ala, umay kayaw. Umunag tayaw. Tapagsaritaan niyo anaimbag day ta aparikot yaw. Nasken nga ikalay sanak ni Arnel, tata. Gaputam masikugak kon. Kagap-gapok iti doktor. Kat masikugak, Arnel. Ang mga nusan na siyak ti amadayta. Anya? Kasta ti sawam kanyak. Idinto tay jay kadagos kong agnanaad. Arnel, tangay masikaw ga. Ala, takdram day ta. Saan, tatang? Diyak kayat. Saan akong apumanaw dito'y balayo? Tata, agnaad akong dito Ikalay samon ni Joan, Arnel. Saan, tatang? Ni Layla ti ikalaysak. Iti ka nitong adinak ikalaysa. Dakas ti aramidak. Kat sikat ti mapabasol. Diyak kayat ti kasken ka asadot. Kan kwartala ti amuna. Pinagay ayamang kalaeng. Maawatam ka di. Oray anyat ibagbagam. Saan akong apumanaw dito'y balayo?
Layla, agtaraytan. Pumanaw tan dito Umadayo ta. Ha? Anya ti parikot? Masikog ni Joan. Kat dinan kahit ti pumanaw di balay. Anya? Umadayo tan dito Sikat ti kayat ko ngay Laysa. Kunak no awanan parikot, Arnel. Ngam nakarkaruman mo't gaya man. Awan ti parikot. Basta umadayo tan dito Pumanaw kan. Layla, Pumanaw kan! saan? Sikat ti kayat ko ngay Laysa. Saan nakapaikallay sa kan ka? Manipod ita. Saan kan nga agpagpakita kanya? Layla. Di na karakupan! Kagurgura ka! Kagurgura ka! Agawid ka kit din, Arnel. Sangwam ti parikot mo. Bong, Ala, itulot ka ni Jay Balayo. diyak kaya ti agawid. At ay ni Joan. Dinan kayat ti pumanaw. Kasano, kat masikugmatan ako nam. Anya ti aramidak. Kaguran ako ni Layla. Agawid ka. Kat agsarita kayo ana imbag ka ni Joan. No talaga adi mo kayat nga Laysa. Di ibagam kan kwa na. Agpilit nga Laysa. Tanodyak Laysa. Amangan kanon dakas ti aramidon na itibagi na. Kat may raman ti sikog na. Daytaitan ti dakas. Agpariko takbong. No dakas ti aramiden na itibagi na. Amangan no sika ti mapabasol. Kan amangan no makonsensya kan tumatlaang. Isuanas kan nga aywam. Narigatan no ipaypayso na ti kasta nga imbagana. Imbagakan kan Arnel. No dinak Laysa. Dakas ti aramidak. Sige. Laysa ka. Ngam di ka mang namnama nga ayaten ka. Sige. Awan parikot iti dayta. Basta Laysanak. Kat agnaedak meten dito Balayo. No apay ngamin adi ka nagananad. Gaputa talaga akayat ko ang maadanta iti anak. Iso nga ita, Laysanak. Tanusan, talaga nga aramidak ti imbagak. Kat sika ti mapabasol. Laysak ni Joan, ngam ni Layla ti talaga nga ay ayatek, Mr. Lonely. Nga aging ga ita, isulat ta ti ay ayatek. Nalidayak man, ngam awanen mabalin ko. Tuy pagayam mo, Arnel. Arnel, pagayam ko, dayta ti bunga, ti kina-playboy mo. Ala, sursuruwam nga ayaten itinapudno ni Joan. Ket no anya dagiti di mo kayat ken kuana, ibagam itinasayaat. Ket agpada kayo nga agbalbaliw, tapno naragsak ti bangunen nyo a pamilya. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Arnel, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.